meie taskutes ja kodus laua peal ja töölaudade peal on väga palju erinevaid ja kasulikke nutiseadmeid. Aga nendel on üks ühine tegur, nad tahavad kõik saada elektrit ehk laadimist. Sest ilma täis akuta ei ole nutiseadmest eriti kasu. Aga üks miinus on selle asja juures ka, et mida rohkem oma nutiseadet laadida, seda suurem tõenäosus on, et see laadimise juhe on meiega igal pool kotis taskus kaasas ja kipub ikkagi ühel hetkel katki minema. Nüüd on noormehed õpilasfirmast CordCard. CardCord. Kuidas te hääldate oma firma nime? Siis CordCard, ehk siis eesti keele tõlgitud siis juhtmekaitse. Teie olete nüüd välja mõelnud sellise väga praktilise lahenduse sellele väga lihtsale probleemile, et tegite kaitsemehanismid juhtmele. Kuidas te selle idee peale tulite? Et siis selle idee peale tulime, kui meie kooli saabus siis õppeaasta alguses 3D printer. Ja siis mõtlesime, et miks mitte siis see probleem lahendada selle sama vahendiga. Ja siis hakkasime netist otsima ja siis leidsime, et on olemas sellised mudelid, mida siis ise pärast täiustasime. Ja siis lõpuks tuligi välja niisugune produkt. No mitu juhet te ise pidite enne seda ära lõhkuma, et aru saada, et aha, et siin on mingi ärivõimalus? Ja meil oligi tegelikult selline protsess, et me tegime ajurünnaku. Et me juba teadsime, et me oleme selles meeskonnas, milles me oleme ja et me tahame teha õpilasfirmat. Ja siis me tegime ajurünnakut ja idee tegelikult sündiski sellest, kus selle ajurünnaku käigus üks meie siis finantsjuht võttis välja oma telefoni laadimiseks katkise juhtme ja siis sealt tuligi see mõte, et leidsime need mudelid ja hakkasime tegutsema. No nende laadimisjuhtmete üks täiesti praktiline igapäevane miinus on see, et me tirime neid nendest otsadest ja need otsad ikka väsivad ära ja ühel hetkel murduvad ära. See kaitsemehanism on 3D printeriga teil printitud. Täpselt nii. No kui palju te neid 3D printeriga reaalselt toota jõuate? Ütleme nii, et seda ühte paari siis, ehk siis see poolne võtab aega umbes tund aega. Et suhteliselt pikk, aga kui päevas panna mitu tükki printima, siis ikka saab. Kas te olete juba Hiinast otsinud endale sopiva tootja ka, sest vaevalt ette neid tunnikaupa 3D printerist jõuate nii palju printida, kui inimestele juhtmeid katki läheb? Ja see on meil suhteliselt suur probleem, et praegu oleme päris võtnud ühendust nii Eesti tootjatega kui ka siis Hiinast tõepoolest, aga veel nagu kokkuleppele jõudnud ei ole ühegi. Kas maailmas on sellised asju sarnaseid palju tehtud või kavatsete te sellega minna maailma vallutama? Ütme nüüd nagu inimesed ise muidugi tuleb panema teibiga kinni ja niimoodi, aga nüüd nagu eraldi toodet selle oleks meie leidnud ei ole. See on nagu siis esimene nüüd. Millised teie väljavaated õpilasvõrmade võistlusel on, kuidas te ise hindate? See tuleval võistlusel lootused on päris kõrged, me soovime ikkagi võita seda. Idee on uudne ja eks me ürite siis teiega panna 100% kõik sisse ja mängime ikka võidu peale. No nii, tulevased miljonärid seisavad minu kõrval. Loodan, et läheb teil hästi õpilasfirmade võistlusel. Loodan, et leiate tootja ja kui kellegil on poistele head tootjad soovitada, siis selline kasulik disain ootab massidesse jõudmist. Aitäh! Edu teile! Suur tänu!